بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. ХӀара шолгӀа хьадис ду Китабул-Джихад юкъера, Ӏумдатул Ахькам чуьра. ХӀара Сахьл ибн СаӀда деана хьадис ду, Делан Элчано, عليه الصلاة والسلام, элира аьлла: «رباط يوم في سبيل الله خير من الدنيا وما عليها», аьлла. Цхьана дийнахь Делан некъа тӀехь дина долу рибат, цхьана дийнахь Делан некъа тӀехь латтийна долу рибат окху дуьненал а, кху дуьнен чохь долуш долу мел долу хӀуманал а гӀолехь ду, элира Делан Элчано, عليه الصلاة والسلام. «وموضع سوط أحدكم من الجنة خير من الدنيا وما عليها», элира цо. Цул тӀаьхьа цхьаъ иза дара цо аьлларг рибатах лаьцна. Окху дуьненал а, окху дуьнен тӀехь долуш долу мел долу хӀуманал а гӀолехь ду цхьана дийнахь дина долу рибат аьлла. ШолгӀа дерг, оцу ялсаман чохь шуна хир долу хӀуманах, и шу шад охьадиллал меттиг юй, шу шад охьадиллал меттиг оцу ялсаман чохь хир йолуш йолу меттиг окху дуьненал а, окху дуьнен чохь долуш долу мел долу хӀуманал гӀолехь ду аьлла. То есть и оцу ялсаман чохь йолуш йолу дакъа дуй, и жима дакъа, и куьг охьадиллал долу дакъа окху дуьненал а, окху дуьнен чохь долуш долу мел долу хӀуманал а дезагӀа ду шуна аьлла Делан Элчано, عليه الصلاة والسلام. ДикагӀа ду шуна аьлла. Цул тӀаьхьа аьлла цо: «والروحة يروحها العبد في سبيل الله أو الغدوة خير من الدنيا وما فيها», аьлла. И Ӏуьйранна цхьа Ӏуза, иза Ӏуьйранна Делан некъа тӀехь, джихадехь, рибате водийла иза, я гӀазоте водийла иза, Ӏамалияте водийла иза. И цо цхьа Ӏуза арабоккхуш болу некъ Делан некъа тӀехь, я суьйранна иза чувар оцу Делан некъа тӀера, оцу Делан некъа тӀера гӀолехь ма ду хьуна окху дуьненал а, кху дуьнен тӀехь долуш долу мел долу хӀуманал аьлла Делан Элчано, عليه الصلاة والسلام. Окху хьадисгахь Делан Элчано рибат а хьахдина, ялсаман чохь долуш долу кӀеззиг дакъа а хьахдина, и цул тӀаьхьа и дийнахь цхьа Ӏуза аравалар, и муджахид дийнахь цхьа Ӏуза аравалар хьахдина Делан Элчано, عليه الصلاة والسلام, окху дуьненал а, кху дуьнен тӀехь долуш долу мел долу хӀуманал а и кхо хӀума гӀолехь хилар. Иза Бухари, Муслим чохь деана хьадис ду, вай ма-аллара, окху чохь мел догӀуш долу хьадис а цу шиннан барт хилла хьадис ду. И рибат бохуш долу хӀума хӀун ду вай дийцича, кхо олу, и рибат иза керста наханний, бусулбачу наханний юкъахь йолуш йолу граница ларъяр ду боху. Керста наханний и крайний граница юй бусулбачу нехан. И доза лардар эр ду-кх вай. И доза лардар ду и рибат бохуш долу дош. И цундела иза деза дийцина боху Ӏеламнаха. Деза дийцина, хӀунда аьлча и мостагӀа массо а хенахь кийча ву вайна тӀелата. И мостагӀа массо а хенахь кийча ву вайна тӀелата, хьо санна болчарах бахьана а хилла, уьш тӀелата боьхьуш бац, ахь уьш совцош бу, тӀаккха цигахь долуш долу дозалла, цундела Делан Элчано, عليه الصلاة والسلام, хьахдина-кх иза. ТӀаккха Делан Элчано гойту, عليه الصلاة والسلام, окху хьадисца кху дуьненан мах гойту цо. Окху дуьненан мах гойту цо. ТӀаккха и рибат цхьа де бен дац иза, окху дуьнен чохь мел хӀума ду хаьа-кх вайна. Окху дуьнен чохь долуш долу хазал, кху дуьнен чохь долуш долу ниӀматаш, кху дуьнен чохь долуш долу паччахьалла, кху дуьнен тӀехь долуш долу массо а тайпа хьуна дага мел догӀуш долу хӀума, иза доккха хӀума ду-кх иза, на самом деле, вай хьовсича, рибат цхьа де бен дац, иза ченаш юкъахь ахь вахахь доккхуш долу, и мостагӀий са а туьйсуш, и мостагӀа лара а веш, ахь доккхуш долу цхьа де, Делан Элчано, عليه الصلاة والسلام, оцу хьадисца Ӏеламнаха боху, цо мах хӀоттийна окху дуьненан. Мах хӀоттийна цо, и цул тӀаьхьа иза рибатаца мах хӀоттийна цо. Цул тӀаьхьа ялсаман чохь долуш ду, и цхьа кӀеззиг дакъа дийцина цо. Ялсамани мел йоккха ю, Делан Элчано мел чӀогӀа йийцина иза. ТӀаккха цхьана стагана хир йолуш йолу, цу чохь йолуш йолу паччахьалла, масалан, и уггар тӀехь ялсаман чу гӀур волуш волу стаг Делан Элчано вийцина, цунна окху дуьнен чохь хилла волу паччахьалла цул а кхин 10 ду хьуна аьлла-кх цо цуьнга. ТӀаккха иза жоьжахати чуьра хьала а ваьккхина, ялсаман чу гӀур волуш волу стаг ву. ТӀаккха шахӀид вай вуьйцур вац, шахӀида элчанашца хьалагӀаттош волуш волу шахӀида, цунна мел хир ду иза, цунна мел доккха латта хир ду, цунна мел доккха паччахьалла хир ду оцу ялсаман чохь. ТӀаккха оцу паччахьалла юкъера Делан Элчано хьахдинарг, и куьг охьадиллал меттиг ю. И шад мел доккха ду хаьа-кх вайна, оцу говран тухуш долу шад. Оццул куьг санна ду-кх иза. Ах метр ду-кх иза. И ах метр оцу ялсаман чохь хир долу хьан дакъа дуй, хьан дакъонах дакъа, окху дуьненал а, кху дуьнен чохь долуш долу мел долу хӀуманал а дезагӀа ду аьлла, ялсаман чохь долуш долу дазалла гойтан вайн. И гур хьалха вайн гойтинарг оха дуьненан мах ца хилар гойтан вайн Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, рибатаца. Цул тӀаьхьа ялсамане хьахийна, ялсаманан дазалла гойтан вайна Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Цул тӀаьхьа и Ӏуьйрин цхьана дийнахь, и цхьа де цо доккхуш долу оцу муджахӀидо, Делан некъа тӀехь рибатехь вац иза, я ялсаман чохь вац иза, хӀинца цхьа де ду кхо доккхуш дерг, обычный де ду кхо доккхуш дерг. Я рибатехь воцуша, просто Ӏуьйрин шен балхах миччахь хуьлийла, полицехь хуьлийла, миччахь хуьлийла болх баша, Ӏуьйрин ара а вейла, и суьйрин чу а веа иза. И цхьа де дуй, оцу цхьа де хьуна хиъча, оха дуьненал а, кху дуьнен тӀехь долуш долу мел долу хӀуманал а дезагӀа ду аьлла Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. И Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, олуш дац шуна: «Ва ма янтикъу Ӏанил хӀава». Иза шегара дуьйцуш дац цо цхьа хӀума. Дала шена вахьа дора, сина вахьйу дина дерг ду цо дуьйцуш дерг, тӀаккха вай цунаха цхьа дукха хӀума пропускать до вай, мимо ушей. Дукха хӀума пропускать до вай, иштта деза ду яра, иштта бакъволу а дика хилла яра. Хьарам дуй ма хаьара суна, иштта чӀогӀа хьарам дуй ца хаьара суна, олу вай. ТӀаккха Делан Элчано хьоьга хьанал ду аьлларг, я хьарам ду аьлларг, я суннат ду аьлларг, Делан Элчан накъосташа дуьйцуш ца хилла иза. Суннат ду аьлларг дуьйцуш ца хилла цара, къастош ца хилла, фарзий, суннатий, ша мел дерг цара Делан Элчано хьагойтинарг, цара цхьаъ йистхула далийча ца хилла цара. Цундела и Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, оцу джихадехь долуш долу, и хьадис джихад хьокъехь деана кхера. Джихад хьокъехь деана, и джихадехь долуш долу дазалла дийцина Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. И хӀунда аьлча, иза и гур хьалха Делан дош хьалаайдар ду, джихад дар. Рибат хуьлийла иза, я хьо просто Делан некъа тӀе араволуш хуьлийла хьо. Иза и гур хьалха Делан дош хьалаайдар ду, цул тӀаьхьа АллахӀан динан гӀо дар ду, цул тӀаьхьа шариӀат даржадар ду, цул тӀаьхьа оха дуьнен тӀехь долуш долу адам нисдар ду, нисдар, царна некъ дӀагойтар. Иза тӀамаций, маттаций бен кхеташ бац и нах. Маттаца кхетахь кхетабо вай уьш, ца кхетахь тароца кхетабо уьш. ТӀаккха Делан Элчано кхечу хьадисгахь, Абу Дауда деана долу хьадисгахь ма хьахдарий, «Зурвату санамил ислам» аьлла-кх цо. Иза цо, я ислам динна, оцу эмкал дегӀаца царний, оцу Ӏарбошна кхетачу агӀор объяснить дина цо. Корта ламаз ду шуна аьлла цо, ислам дин дегӀ ду шуна аьлла цо. Амма цунна букъ тӀехь долуш горба, оцу горби вершина, иза Делан некъа тӀехь деш долу джихад ду шуна аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам. Цундела цунна дазалла гойту цо джихада, тӀаккха дуккха а хьадисаш ду вайн деана, оха дуьнен чохь долуш долу гӀолехь йолу Ӏамал йийцахьа, я Расулаллах, аьлча цо, «Ал-иману биллах», и гур хьалха ийман диллар ду, цул тӀаьхьа «Ал-джихаду фи сабилиллах» аьлла, Делан некъа тӀехь джихад дар ду аьлла, хьахдина Делан Элчано, Ӏалайхиссалам. Цундела, тем более, хьуна тӀе мостагӀа тӀелетта хилча, хьоьгара латта дӀадехкина хилча, оха дуьнен тӀехь шарӀ лаьтташ ца хилча, цхьанна меттехьа, и фард Ӏайн, и оха дуьнен тӀехь джихад хилча, цул дезагӀа Ӏамал илла-билла хуьлийла а дац. Ибн Таймияса, рахьматуллахӀи Ӏалайхи, шен жайни чохь хьахдо, и фарду Ӏайн тӀедеана а долуш, фарду Ӏайн джихад тӀедеана а долуш, бусулбачу нахана тӀелетта а болуша, керста наха бусулбачу нехан хьаьж дан бакъо яц аьлла. Цундела хьаьж вайн хаа Дала тӀедиллина долу фарз ду-кх иза, пхиълагӀа долу фарз ду иза, цо и хьаьж деш долу ахча, цо шен дегӀ а джихаде дӀахьаждан деза бах Ибн Таймияс, рахьматуллахӀи Ӏалайхи. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، فلا عدوان إلا على الظالمين.